Dawqcawq puq ma lawr. Iqnan gardeuq arjeq janlar laer maqaer-eu khoer, ngar nar baeqhu nae navmaqtov ma lawr. Ngaq tsawrmyanr nar arlanq muiqlaeq guq, maeqmawr kaq-anr jawr ma lawr. Nar ร้านกาแฟ jir pyeuf taq ma lawr. Ngaq ร้านกาแฟ nar Lanq Coffee laer kur mae lawr. Iqnan khawfni ngar gar ศูนย์โตโยต้า gardeuq jawr ma lawr. ศูนย์โตโยต้า gar jeq janlar nga laer nar, iqnan โปรโมชั่น laer aer nga lawr. Heulof ghae-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq deuq-anr lof ghae-eu gar bi cawba gharduq, heulof-aer ghae-eu aernaeq lar ma lawr. Khoer maqle keuv khoer ngar video hmq maqjanr-eu khoer lawr. Ngar yawsanr aqyawf ghaq naeq-aer jacawq ma lawr. Aqduimaf aqkaqzaq-anr maqaer, ชาติพันธุ์ tov gar maqaer, aqgar geu dzerdzaq nae cawba nya paq nga laer lof-aer jacawq ma lawr. Teumirnae ngar aqyawf naeq-aer jacawq jir nae video hmq janrdov lar ma lawr. Video hmq janrdov lar gharduq nar aqduimaf-euq aqkaqzaq maqaer, ชาติพันธุ์ maqaer, tov lof-aer bi gaq bi siq mawf mirnae janrdov-ar ma lawr. Teumirnae aqduimaf lozeur laer noeqtaq-eu deuq lawr. Lozeur laer noeqtaq-eu deuq maqaer, tov lof ghae-eu ngaq-anr baeqhu heulof-aer jacawq nya mae lawr. Nar, khoertaef maqngeur ngar nar, ตัวแทน laer aer nga lawr. ตัวแทนชาติพันธุ์ heulof geuf-eu nae, yawsanr aqyawf nae dawrcoeni jacawq ler ma lawr. Ngar heulof lof-aer cawba mawf nya laer, nawmaf jov-aer cawba nya paq nga laer heulof-aer jacawq ler ma lawr. Aqyawf naeq-aer dawrcoeni lawr. Nar ngar nar ค่าคอมมิชชั่น laer nga lawr, tov ghae-awq maqdzaq laer naeq-aer lawr. Aqyawf naeq-aer dawrcoeni ngaeqcawq ma. Teumirnae nymr bisiq bigaq mawf-eu jeq nar, nymr nar gar ngaq baeqnan paw lawr. Lo ghawqmya lur jawrshiq dovlar jawr nga lawr. Nymr-anr tiqdeuq nav nav zeur-eu laer jawr nga lawr. Nymr nar lawrkor khawf jawr nga lawr hae. Nar, lurbo khawf jawr nga. Nar ngaq gardzer gar nar, Z Edition nae nga lawr. Teu khawf jawr mae. Lorkeq lanqmuiq nar bar paw jawr nga lawr. Nar, nawmaf nae noeqtaq-eu deuq, nawmaf lozeur laer noeq-eu deuq lawr. Cawluf mae nga lawr, ศูนย์โตโยต้า nawmaf nymr-aq gar geuq mr pae nga laer khoergar ir nae haw-ir nya mae lawr. Nar, haw-awr nae zeur ma laer noeqtsaev taf nar, ngaq nae bi cawba mawf nar ngar jawrgar tolef nae ngaeqcawq nya mae lawr. Ngar tov lof-aer ส่วนลด-euq garkawv tov lof ghae-eu jacawq naeq nya ma. Nar, tiqdeuq nar nar, ไฟแนนซ์ laer nga lawr. Tov ghae-eu maqpaq nga ngeur kur lof meur lawr. Tov ghae maqpaq nar-awq ngar jawrgar jacawq le nae ngar tov lof-aer aqyawfmaf naeq-aer jacawq naeq-aer nae tov lof-aer janrnaeq nya ma lawr. Teumirnae aqduimaf aqkaqzaq aqyuif aqnyir ชาติพันธุ์ laer nga lawr, yawqghaq navluf lozeur laer ghae-eu deuq lawr. Video hmq mawr nae zeur-ir ma laer aer deuq-aq, ngar jawrgar gurcawq le nya mae lawr, ngar nawmaf-anr cawba naeq nya ma. Teumirnae video hmq janr nae sanrsanr laer heulof janr nae yawqghaq navluf tsafgaq lar-euq geuf ma lawr. Teumirnae iqnan-aq, ศูนย์โตโยต้า gardeuq-anr lar nae janrlar ma video hmq. ศูนย์โตโยต้า hmq-anr gar lar nae janrlar-euq hmq nar nawmaf-anr tsafgaq lar geuf ma lawr. Teumirnae video sanrsanr laer heumya taef-aer aer nae taq ma lawr. Guiqlanq ma.